E alumnonan di Dornasol, esaki ta e di 2 aña eskolar ku nos tin e situashon aki. Aña pasá e promé zesde klas di Dornasol a kaba. No ta usual ku nos ta tuma e alumnonan di Dornasol, pero nos ta tuma nan si komo uitzondering. Kiko mi ke men ku esei? Promé ku tur kos ta bon pa splika over di e Dornasol. E Dornasol ta un spesiale basisschool, cluster 4. Esei ta pa e alumnonan ku tin desafionan den área di komportashon. E skol ta chikito, e klasnan ta chikito, bo bisa di ocho pa dies alumno. E klasnan ta ekipá ku asistent, tin ayudo profeshonal na skol. Tur kos ta kana hopi strukturá. Tin algun di e muchanan aki tambe ku ta risibí medikamento. Ke men al en al e ta un skol, ya, e ta un skol ku ta brinda e alumnonan aki e enseñansa ku nan, ku ta adekuá pa nan. EPB, di otro banda, bo just just imaginá bo mes esaki ta un skol grandísimo. Ya, nos klasnan ta grandi. Nos ta brinda edukashon profeshonal, nos ta papiando kinan di di ban bisa den kushina, bo tin tur e atributonan ku bo mester pa kushiná, stof, kuchú, den e unit di di tèknik tambe bo tin e makinarianan grandi. E ta un skol, e ta manera un, ya, pa un alumno ku ta bin for di Dornasol e ta un big change. Nos ta bezig na e momento aki ku DPS pa ku e Dienst Publieke Scholen, bou di e schoolbestuur ei Dornasol ta ubiká na e momentonan aki. Nos ta bezig ku e schoolbestuur ei pa ku e warme overdracht, ke men nan ta mandando as we speak e dokumentonan di e alumnonan aki. Mi tin ku bisa si ku ta un petishon a drenta stichting. Pero mi a wak berdad den media cu tin mas mayornan den e den e situacion aki. Nos no tin bista ariba e cantidad. Dus ora cu e documentonan cuminsa drenta nos por mira mas miho cuanto caso ta trata y e tipo di casonan. Pasobra no ta tur e alumnonan di Dornasol ta mesun cos. Ya, mescos na nos scol, na Dornasol tambe tin diferencia entre alumno. Ke men ora e documentonan aki drenta nos por analisa e casonan pa nos mira en hoeverre nos por duna nan akohida na nos skolnan i kiko ta e e e e faktornan ku mester ta in place pa por risibí e muchanan aki adekuadamente. Pero e ta keda un eksepshon. Nos no tin e no ta usual manera mi a bisa ku nos ta risibí e alumnonan di Dornasol. Lo ta hopi bon si pa si mas pronto posibel por yega na un solushon solushon duradero pa e grupo aki mirando ku otro aña atrobe nos ta bai tin e situatie aki i ya EPB ta yuda te kaminda ku nos por. Manera mi a bisa nos ta tuma nan, nos por tuma nan pero nos mester wak kiko ta e nesesidat ku e alumnonan aki mester pa nos por equip nos skolnan tambe debidamente pa por risibí nan. Ya, nos maestranan por ehemplo, nan no a bai e training ku e maestranan di Dornasol a bai, nos klasnan ta mas grandi, nos no tin den tur klas asistent, nos mester tene kuenta ku e bienestar di e alumnonan, nos mester tene kuenta tambe ku e e e atmósfera di trabou pa ku nos dosentenan, ya, e mester ta un un situashon kon bo ta bisa, fruktífero pa ámbos partido. Ke men nos ta bezig ta analisando esei pa wak en hoeverre nos por yuda e e grupo aki. Pero ku mester yega na un solushon duradero, sigur ku si. Marco, mi tin ku bisa tambe ku mi ta haña ku hopi biaha tin falta di informashon, no? Paso e petishonnan ta drenta hopi lat. Si sa kaba ku e grupo aki ta bai kaba, Lo tawata kisas mas mihó pa a aserká nos mas trempan, ya, paso e kon aki ta tuma tempu. Nan no ta kana e prosedura regular. P'esei kisas ora ku e mayornan a bai mèld an na skol, nan no a tuma nan aanmelding, pasobra nan no ta kana e prosedura regular, e ta bai segun un petishon pa eksepshon ku ta tuma su tempu. I manera mi a bisa ta te awo ta un karta nos a risibí di un mayor. Pero mi por a wak na televishon ku ta trata mas. Nos ta bezig ta wak en hoeverre nos por EPB por yuda. Lokual mi a hasi si pa hasi e prosedura bai mas lihé, mi a aserká Dienst Publieke Scholen direktamente, dus entre bestuur ku bestuur, pa nan manda e dokumentonan. Anto mi ta wardando e documentonan drenta, asina nan drenta mi sa di cuanto alumno ta trata y kico nan caso specifico ta. Paso e por diferencia hopi, no, e casonan. Dus pa nos wak, pa nos equipa nos scolnan y nos klasnan tambe pa por ricibi nan. Dus pa mi versnel e proces. E cluster vier school ta algo nobo, no, manera mi a bisa esaki ta di dos aña cu e zesde klas a caba. E sistema, e structura di enseñansa ainda no ta cla pa, pa como ta bisa, pa e e muchanan aki por sigui despues cu nan caba cu nan zesde klas. Pasobra bo ta wak, wak e e Dornasol ta un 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 tipo di speciaal onderwijs caminda cu e alumnonan ta sigui e programa regular di basisschool. Nan desafio ta riba nan tereno di comportacion y manera bo a bisa tin di nan ta haya medicamento tambe. Pero nan ta siña, nan nan ta hali mavo, nan por hali havo, nan por hali vwo. E nanan no ta e e situatie. E situatie ta mas tanto e parti di di komportashon i wak anos ta yuda, EPB ta yuda unda ku nos por. Nos tambe ta para pa derecho di mucha, ke men unda ku nos por nos ta yuda. Pero mi deseo ta si pa pronto yega na un solushon duradero. Paso e ta fastioso tambe pa e mayornan ku ku tur aña mester kana un kaminda di krus.